ifuneka ngohlobo. And God has set some in the church, first apostle, secondary prophet, third teachers, after that miracles, then gift of healing and help. Yintoni i-gift of help? Masijonge. I-gift of help, it is the ability or capacity to assist. Now xa selujonge ngokwa dictionary, eligama lithi gift of help luncedo olungapheliyo, ngumthombo woncedo ozohloloko ukhona for ukuthi kuncedwe abantu. Oluncedo liyafika linokukhulula, luphinde lufike linokuhlangula. Then xa ukhangela eligama lithi gift of help from ngokwesiGrike, uzofumanisa ukuthi amaGrike ayelisebenzisa igama elithi help kubantu ababesebenza ehospital. Abo bantu phakathi kwabo, we are talking about doctors as well as nurses. Then eligama lifike khona apho. Ke ngokuna sithetha ngesiphiwo esiye umoya ongcwele asiphe abantu, sihlale ebantwini ukuze izulu libe nokwazi ukuflowa among the people, linceda abantu ngoncedo olungapheliyo ekubancedeni kwabo, libakhulula liphinde libahlangule. Then ke kubalekile ukuthi le gift ngaphakathi endlini kaThixo i-acknowledge. Xa i-acknowledge because le gift ukufika kwayo, number one, ine-benefit yokuthi i-increase ezinye i-believers ukuze zibe effective in their ministry. Masenze umzekelo, ubumfundisi uthunyiwe ukuthi ayoshumayela endaweni ethile, uzofika ashumayele, then uThixo uzobasezisa abantu phakathi kwabantu azobazisa, uzofika abanikeze this gift. Then ke nguna aba bantu bazofika bamrescue, bamrelieve umfundisi from kweminye imithwalo bayenze. Yoke ngokuna ilento izomenza ukuthi abe effective kwiministry yakhe ukuthi enze apha. Xa ifikile ngokuna ifike irelieve, ibe seyihlangula abantu. Then i-gift of help yona ihlukile although i-gift ekwi-service, but ihlukile ne-service le icaciswa emibhalweni. Yona ifocusa kakhulu ekuncedeni abantu, apho khona yona kusuke kuncedwa abantu. And i-gift of help xa sefika kwi-local assembly, ifike iyenze i-local assembly ibe ne-stability, ibe nokwazi ukufunctiona, so that i-local assembly ingabi indawo yokuthandaza kuphela but ihambe beyond i-church buildings. Kubalekile ukuthi bonke abantu abangaphakathi endlini kaThixo banele gift bavumeleke bafunctione, because ku-easy ngayo ukureacha ilentozana i-community around us using the very same gift of help. Because i-gift of help ayifocus